Mamedi di taba tsena tsa hora ya borobong di fella mona ha re teane o tse hlahlamang e leng tsa hora ya 10 le motso o le mong ke na kwa lenaneo le leholo la Makgulong A Matala le thuso motaung. Ha ko leboe ngwana mme momamedi a ratehang hona jwale metsotso ke mehlano ka morao hora ya borobong ke a leboha ha o kena lenanong lena le legolo haholo ditshebeletsong tsohle tse leng teng kharo le khotla la khaso la Afrika Borwa lenaneo leo le hodimo le tsamaisitseng ka dilemo le dilengwana le motse 37 lenaneo le buang nnete fela lenaneo le ratwang ke lehodimo lenaneo le ratwang ke lehodimo jwalo ka wena momamedi mo o ratwa ke lehodimo ke khola o tla dumellana le nna ha ke re ho wena Makgulong ya phela lenaneo lena la Makgulong le ya phela ha le phele fela le phediswa ke wena hape ha le phele fela le phediswa ke lerato leo o le ratang ka lona lenaneo lena ha isale re ntse re thea re jwale rofa motheo wa bophelo kara lenaneo lena bekeng e shweleng re ile ra bua ka mofufutso ha re bua ka mofufutso ya barere mofufutso wa ngwana ha o nkge mofufutso wa ngwana ha o nkge empa mofufutso wa motho e moholo o ankga mera bua ka yona menko ena ya mofufutso wa motho e moholo ke a kholwa ibile ke a dumela hore bekeng ena kapa hona o tloa ka Sontaha ha isale o ithuta mefufutso e fapaneng ya motho ha isale o ithuta ibile jwale o tsamaya o ile fufunela le ngwana leseya o utlwa hore na ebe o nkga mofufutso kapa jwang le wena ka boena ke a kholwa o ile wa ka wa bula hempe fofonela mofufutso wa hao ene le potso ileng ya botswa moruti le fumaine hore na mofokeng o kile o waelelo hore ngwana ha nkge mofufutso empa motho e moholo o nkga mofufutso ya o tshabe mofufutso o wa motho o tshabe le mofufutso wa motswalle wa hao nako nngwe o tshabe le mofufutso wa ngwaneno o tshabe le mofufutso o moahisani wa o tshabe le mofufutso wa e mong wa ba leloko kgotso momamedi a ratehang dumela momamedi e motle metsotsong e meng le meng e supileng ho na le seo ithutang sona ka hara lenaneo la Makgulong A Matala metsotsong e meng le e meng e mehlano ho na le seo se utlwang ka hara Makgulong A Matala dumela ngwaneso re o
o seng hona ke tle ke re ho malapa ke re ho lelapa ke re ho metse ke re ho motse le lelapa le hlahetsweng ke tse bohloko ho tlhaloka ho ya hlononofaditsweng ka ngwana o ntumelle hore motsotsong ona ke tle ke re ngwaneno ha holele tlung ya thapelo ngwaneno ha holele kerekeng ha ko ntumelle hape o tseng hona o ntumelle ha ke nka mantswe ana ao ke a tshwereng ke a isa lelapeng la nkgono wa lemo tse 101 ya ileng a lelekwa ha hae ka tlung ho rekiswa ntlo Midlands ho no makala batho ba se ba kena ba mo ntsha ka tlung e waneng a hopotso re tsatsi le leng e tla ra modimo mo hopola o mo hopole a le ka tlung ya hae empa nkgono tswa tshwere molamu wa hae tswa tshwere molamu wa hae a le ba heke hobane ntlo setshabelo sa hae se rekisitswe e be ka motsotsong ona wo modimo ka bapa le yena o tebo monna ko binele nkgono ya ntshitsweng ha hae ka tlung hobane ntlo e rekisitswe ya ntshitsweng mo a neng a dula teng hobane ho ena le a rekileng ntlo a ko mminele fela sena bapa le nna hle le kgolokwe e le 16 metsotso ka morao hora ya borobonga mommamedi ho na le phoso e kgolo e etsahalang metseng moo re phelang teng itsa ke bala taba ena ka utlwa o thwe ntlo e rekisitswe ke motswala e rekisitswe ke khasi o motho e motle re ya kae ngwana motho e motsho ya kae ka o se hlomphe moriri o moputswa ngwana motho e motsho ya kae ka o se hlomphe moriri o moputswa nkgono le a sa tswa ka molamu wa hae hona o sena gore ka nako eo ya kenang ka mo wa kenya thepa ya hae ha ka ba le pelo hlomuhi o ile a tshwana le phakwe ya gore ha e tshwara tsuenyana e ska ya utlwa le sello sa tsuenyana ha se mono fela ke dibakeng tse ngata moa batho ba ntshitsweng ka matlung ha ntsha bana ba sa itekanelang metseng ya rona makeisheneng a rona mo re phelang teng ho na le mme mon le ena o ya tswa hae ka tlung ho na le ngwana ntatae o hlokahetse le ena wa ntshiwa ka tlung ho na le a rekisitseng ntlo ho na le ngwana ya sa itekanelang ha bone letho ntlo ya habo hona jwale e rekisitswe ke manyala a etsahalang mo re phelang teng ke meleko e etsahalang mo re phelang teng nkgono rekisetswa ka tlung ngwana sa itekanelang seqhwala se rekisetswa ka tlung motho ya foufetseng rekisetswa ka tlung ho na le ngwana ya robalang strateng ka jeno o supa ntlo ya mmae o supa ntlo ya ntatae o robala strateng ha ona mo a phelang teng hobane phoofolo ena e senang pelo e ntle e bitswang motho e rekisitse mo ngwanenwa a neng a ipata teng mo nkgono a neng a ipata teng mo ngwana sa itekanelang a neng a ipata teng o batho
rata o leboa e mong le mong a ileng a ema ka maoto wa re ho etsala eng lapeng lena la nkgono. Ke rata hore modimo o hlononofatse e mong le mong a ileng a theola meokgo ha bona nkgono a tswa ka tlung a tshwere molangwana wa hae. Modimo ke a o kopa o tlo o hlononofatse e mong le mong a ileng a lla ha bona nkgono a tswa ha hae. Modimo ke a o kopa o tlo o hlonolofatse e mong le mong a ileng a ema ka maoto a re ho etsala eng lapeng lena la nkgono. A re jwale ntho e ka reng ena a etswa kae. Modimo tlo mo hlononofatse makgetlo a mararo. Ke a o kopa Jehova ho seng hona ha ko laele ke a o kopa ntate. O tsebe ngwaneso ha ntho e ka reng ena e etsahala motseng moo phelang teng le wena tsatsi le leng o tlo shwa. O ka nna ha etsahala hore e etsahale baneng ba hao ha o tsheha batho ba bang o re ha ke di kene taba tseno ha ke na taba le tsona. Tseba hore kaofela rona re a tsamaya re ba fiti mona lefatsheng. Le wena tsatsi le leng e ka nna ya etsahala ha eno kapa ya etsahala hona ha hao o ntso o tsheha motho e mong o seba ka yena o qoqa ka yena mohlomong nakong o qetelle sobilo itse ba mollaile. Metsotso e 20 hantle fela ka morao hora ya borobong lenaneo lena le otlang pelo a bohloko seng hona ke lenaneo la Makgulong A Matala. Le wena tsatsi le leng o tla feta lefatsheng ba ka nna ba etsa jwalo ka ntlo ya bana ba hao. Le wena ka tsatsi le leng o tlo tsofala ha o no dula o ntso le lemo tse 25 o le lemo tse 40 o le lemo tse 50. Le wena tsatsi le leng o tla fihla dilemong tse 100 ba o etse jwalo o lebala hore na o kile wa reng. Ha wa ka wa ba le pelo hlomohi ha wa ka wa ba le pelo hlomohi ha bane ba etsa e mong ha bohloko. Khotso motho e motle e re ke tle ke nke mabenkele ho Lesedi FM. Lesedi FM le hae le mofuthu. Momamedi hona le ntho e ke elellwang metseng moo re phelang teng. Hona le ntho e ke elellwang makeisheneng moo re phelang teng. Batho ba tjhentjhile sefela se reng bophelo ke wena empa batho ba ba tsebe. Batho ba tjhentjhile fela tsena ba re bophelo ke tjhelete. Batho ba tlameha ho tseba tjhelete fela. Tjhelete ke yona eo e leng bophelo. Hona le motho hona jwale ya phelelang tjhelete o tla e siya tjhelete. O ifumanele teng lefatsheng o tla e siya le bana ba hao ba tla e siya. Hona le batho ba tjhentjhileng se fela sena se reng bophelo ke wena fela. Hona le motho ya binang sefela sena ka tsela ye nngwe o re bophelo ke tjhelete. Hona le motho ya phelelang tjhelete utswa matlo a batho, rekisa matlo a batho, ho senyetsa motho. Hona le motho ya jwalo ya nahanang hore bophelo ke tjhelete. O teng motho ya jwalo profinsing e nngwe le e nngwe mo Lesedi FM le fihlang teng. Hona le ngwana ya llang hona jwale. Hona le ngwana ya sa tsebeng hore na a ka iketsang hona jwale. Batswadi a ba saliwa ha o sana motho a mo lwanelang. Empa yena a yang ka bophelo e le tjhelete o sa kene lapeng leo o etsa ntho e ratang. Ha re kene manyalong ya tjhentjha jwale butterfly ke kena manyalong. Hona le monna ya kenang lenyalong a kenela tjhelete. Hona le mosadi ya kenang lenyalong a kenela tjhelete a bona hore bophelo ke tjhelete. A bona hore bophelo ho yena ke senokonoko. A bona hore bophelo ke senokonoko. Mme ke phelela senokonoko, ke nyalwa senokonoko. Ha ke ratana tjena ke ratanela senokonoko. A bona hore bophelo ke tjhelete. Ngwaneso ye bophelo ke modimo. Ke modimo ha se tjhelete. E re ke tle ke bue taba ke ena. Matsatsing a fitileng lekgotleng le phahameng la dinyewe Pretoria
mosadi ya neng a nyetswe ka kopanelo ya thuto in community of property o na batla tšhelete ya molekane wa hae empa lekgotla la dinyewe la diakatlholo e reng o keke wa fumana la ile sente tšheleteng ya monna wa hao lekgale o keke wa fumana la ile peni e ntsho tšheleteng ya molekane wa hao o ile wa iketsetsa ntho tsa hao lenyalong wa tswa monna lla theola meokgo a rona latwa ka koloi a ro kena sekolong sa booki ke sa tsebe ke soka ke fitla le sekolong sa booki mo ana ro kena teng itse ha ba le kantorong ya tlhalano mo teng baneng ba lokela hore jwale ho fele ka lenyalo la bona a batla tšhelete ya molekane wa hae lekgotla le phahameng la dinyewe moahlodi a ro keke wa e thola tšheleteng la ile hore lenyalane ka yona in community of property o keke wa e thola tšhelete ya monna hao monna a hlalosa beha ditaba hodima tafole a re wa haka mosadi o na latwa ke koloi ya ntate ke sa mo tsebeng ka tsatsi le leng a khutla sa ebile a ena le ngwana khutla sa ebile a ena le ngwana ntho di fetohile hela ntho di fetohile ngwaneso burial line se le parking line utlwa ke reng ho wena ntho di fetohile hona jwale burial line ka jeno ke parking line ko jwetsa nnete ha di sa tshwana le maobane ntate we o ske wa kena o mosadi enwa o re mohlang a tsamaileng kapa neng ha ke qabana le yena ke tla ja ditšhelete tsa hae ke tla batla 50-50 ntho di fetile utlwa lekgotleng la dinyewe ba itse tsamaya ka maratwana a hao o ntse o theosa o nyolosa o ratana o naana re o tla fumana tšhelete ya motho enwa a e sebeleditseng ka thata le kgale wa bona bophelong ba hao ngwana mme ha o so ile wa kena mane mo re reng ke zafu ke mane mo teng o song o etsa dintho fela o so ratana fela o ipusa ebile o itaela ka so o kene zafu e tla o makatsa zafu eno ya hao e tla o makatsa ha so o fihlile gereng ya o qetela gere e tšhintšhang le ditutu e tšhintšhang tutu se metsi gere e tšhintšhang setutu e tšhintšhang setutu se thata botsa rona bakganni ba dinthorontoro gore a se re fihlile gereng ya o qetela re etsa jwang botsa rona bakganni ba dinthorontoro gore a se re fihlile ho zafu ke gere yane ya o qetela ngwaneso ke gere yane ya o qetela ngwanaka e kgonang ho tšhintšha le ka hara setutu e ana setutu se le metsi ana setutu se le thata empa kerena o tlaetse ha se o thotse motho ya tsamang digereng tsa bo zafu ke o kotsi ke o mahlomola wa tjha motho a sa kena ha hao o monyetsi a kene ha hao a kene le lesia le llang le re ha a kena ha hao a sa kena le lesia le reng ha le lla le re ha le llang jwalo ka nonyana tse o tsosang o ikgathalletse a kena ha hao go tloa mo a batle tšhelete ya hao ka o sa itsebeng ela ntate wa ka ntho di tšhintšhile o seke wa kena go motho o kena ka gore enwa re tlo shera 50-50 ba e qhadile ntho eno ya in community of property ba re o ntse o iketsetsa ntho tsa hao o ntse o etsa zafu mo o etsa zafu wena mo o tšhintšha digere o fitla gereng ya o qetela o tšhintše le tutu se metsi o tšhintše le tutu se thata o nagana gore o tla fumana tšhelete ya motho ye mongwe ntho di tšhintšhile papa ntho di tšhintšhile mama e botsa rona bakganni ba lori tse kgolo bakganni ba dinthorontoro dinthori ntho tsa boteng ntho di tšhintšhile berelane e fetwile parking line ha ko thetse ntho di tšhintšhile ela nna ke nyetswe in community of property monnena o tla tlameya gore re shere dithoto o tla tlameya gore ke nke koloi tsa gae ke nkeng a legotla le phahameng la dinyewe la re yeno ntho o tla e bona mohlampula e nang ka dijase
eno ntho o tla e bona mohlapula e nang ka diyase. Ngwaneso ntho di fetohile bathong a ke le hlompheng mo le leng teng, le hlompheng mo le leng teng ka lenyalo ha o sa tshwana le pele. Moahlodi eno jwale ntho o di fetotse, o di tjhentjhile. Ke tseo wena ha ke bua fela ko o fa mohlala ka re ho wena burial e fetoha parking lot ngwana ha go thetse go jwetsa nnete. No o fofe ka hore re tla kena ho yena le yena ke kena ho yena ka in community of proper o bo ratana o tsamaya ntse o jola o etsa ntho tse o di etsang o tla ikutlwa o etsa zavuzavu o etsa zavu khona ha o so etsa zavuzavu ka so sa tshabe ntho o di etsa phatlalatsa ntho eno re bitsa zavuzavu. Rona ba kganni ba baholo ba dinthorontoro khotso motho motle e re ke tle ko ba palle wena ngwaneso yo motho a nahanang hore nna ke kena lenyalong lena ke tlo moja ditjhelete ke tlabe ke batla ditjhelete ke re ke in community of property mo jwetsa hore nna mopholosi wa ka wa phela. Hallelujah, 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 amen. Ay, sugaman, ano mopholosi wa ka wa phela. O tsho jwalo ngwaneso re le nna mopholosi wa ka wa phela. Ke a o jwetsa magistrata kapa moahlodi a diya ka hlolo o tla mo betsa ka wiki. O tla rola wiki, o tla e betsa, o tla mmetsa ka wiki so sa tsebo re na o etsa jwang. Ele ya khale wiki ka skripoto o tla e betsa o ska tseba hore o etsa. Ntatewe ha tsho jwalo magistrata, ntatewe ha tsho jwalo moahlodi. O no nana wena o tlile ngwaneng eno wa motho mono o tlo ja wena o tlo ba monate o zavuzavu. Hey o tla sala ka vest ya dinonyana. Ke a o jwetsa o tla sala ka vest ena le maoto a dinonyana. Ya bana vest ena le maoto a dinonyana o tla sala ka yona khara le khotla la dinyewe ha le khotla la dinyewe le dia ka hlolo le re ntate wa ka o entse ntho tse o seng tsona lenyalong le leratong la lona ha o no fumana letho. Mme wa ka e tla re ha ba tsho jwalo ho wena ba re mme a wa ka wa etsa tsene di lokela ho etswa lenyalong la hao. A wa ka wa tsamaya ka tsela e nepaetseng e tshepahalang ha o fumane letho. O tla rola wiki o tla mmetsa ka yona. O tla betsa yena eno ya buang jwalo ka nna o bo betsa wiki e re vrrra e re ha e fihla mane a ba sutha hanyane fela ka pula pera tsa hae tsa sekolo a suthe hanyane se tla wela mona skripoto sa wiki. Ka ra le khotla la nyo ba re hey ha ba tswa ba re Jesus ba tla tsho jwalo ba ha bontate kapa ba ha bomme ba re Jesus ona na rutla tsela na rutla o tla tswalo ba re tanke modimo tanke modimo tanke modimo tanke modimo tanke modimo ba tla tsho jwalo ha ba tswa ka le khotleng la dinyewe ba re tanke modimo e re ke mabenkeleng gobane mopholosi wa ka wa phela. Mo mamedi dumela hle o mametse lenaneo le legolo la Makgulong A Matala ke Sontaga bekeng ha ke khutla mabenkeleng ho na le mo ke lokelang o kena teng ha re nka leeto lena la bophelo goba jwale ke bua ka taba tse wena o di tsebang tse etsagalang mono mo o dulang teng. Mohlomong o a tseba hore ntate eno ntho tse wa di etsang mme eno ntho tse ye ngwaneso morao tjena batho ba bohlale motho tla tsamana le o reporta mane le khotleng maponeseng ana o report wena o nane ka mosadi ona ha o report ka ntho tse o di etsang mohlang o fihlang tshwane ya re jwale le a arwana go bohla di raporoto tsa sponiseng mane o tla utlwa ka watcha athe mosadi o etsa dosiri ka nako eo wena o nana ro bohlale wena o nana ro clever of the cleverest ke beha jwalo tlo utlwe hantle ha kono e beha ke re of the cleverest ke tla e beha jwalo o utlwe hantle wena o nana ro jwalo athi yena o ntsara o etsa dosiri ka mona
le wena mme o nana gore bohlale wena o nana gore o zavazava wena o nana gore o zavazava o etsa dintho tsa o ka o tella batho ba be ba o late mo hekeng o bo kene le bona ka tlung o nana gore tla o bo shape le yena monna e wa hao o mo hlabe ka thipa ho be le taba ya gore la mo hlaba ka thipa wa motla o nana gore tla ifumana tšhelete o ntse o peremisa taba ya gore in community of property tsatsi le wa eno ba in community of property ke tla o jwetsa ka mora mona gore tla ba eng ntumelle ke mabenkeleng haleluya Lesedi FM le hae le mofuthu mamedi ya motleng o mametse lenaneo la Makgulong A Matala wena Lizzy ke a bona le wena Tlhokomelo ke a bona le wena Puloma ke a bona hle le wena ke neile ke a bona ko shebile mona ho marangrang a Lesedi FM o dutse le na Richman wena Dikeledi ke a bona ngwana mmehle o dutse le rona ka jeno wowa lenaneo le leholo la Makgulong A Matala ke itse ke tle ko bitse ko heletse o tsebe hore ke a ananela ebile ke a rata tsatsing lena taba kgolo ya ka eo ke kopang ho bua ka yona le moruti maine ke a monka hona jwale ka mora motsotso fela metsotso mmedi ke tla be ke nka moruti maine taba e kgolo ke ena mommamedi bophelong ba hao ha o batla katleho ha o batla katleho ha o atlameha ho tseba fela hore o atleha jwang ha o batla katleho o batla o atleha bophelong ba hao o lokela o tseba seo o sa tlamehang o se etsa e re ke phete gore tlo o atlehe bophelong ba hao gore o fumane katleho bophelong ba hao o lokela o tseba seo o sa tlamehang ho se etsa ha o ka tseba seo o sa tlamehang ho se etsa o tla e bona katleho bophelong ba hao empa ha o sa tsebe seo sa tlamehang ho se etsa o keke wa e bona katleho bophelong ba hao ha ke kgolo re mantswe ana fitile fela gore o fumane katleho bophelong o lokela o tseba seo sa tlamehang ho se etsa ha o le sethibathibane o a tseba gore ha wa tlameha ho etsa eng ka hare ho di-18 tsa hao ha o ka etsa phoso eo dintlha di kena lenyelenyele katleho o kgona ho ifihlela ha o tseba seo sa tlamehang ho se etsa khona o tla fumana katleho ingakho Hallelujah. Motle. Jwale ke la tantate moruti maine mo fokeng wa ka ke tla ho wena empa ko ntumelle ke fetele mo. Lesedi FM le hae le mofuthu. Re metsotsong e tsheletseng o le ba horeng ya leshome. Me ana ko ye metjena mo mmamedi motle. Ke lokela o lata mo fokeng e motle. Ke lokela hore ke tle ke late ngwana Chiefy. Re tseba o tsama mmole yena kara lenaneo lena le leholo la Makgulong A Matala ke tla kopa mphe sebaka hona jwalo ka bashana ba se ba kopantse ntho tsa bona hore ke modumedise moruti maine khotso Ntate Mataung khotso mo fokeng e motle Ntate Mataung ke kgolwa hore tsohle di lokile marangrang a rona a kopane ka tsela e kgethehileng Ntate Mataung tsohle di lokile mme ke a dumela hore ngwaneso ka moo Malepansi Jobo hallelujah ha hona le nthonyana ntse kgutlela ho nna o tla e kgalemela hona jwale moruti wa jale ke tsebe o phaphamala ntate se ke mo hlabile ka leihlo Ntate Mataung re tshwere taba tse matla ka jeno hallelujah me ke ne ke itse mohlomong re tlokotso mala mono qadile teng empa moya wa phakisa wa o tsokotsa ntate wa mono so o tshwere dintho tsa bo 50-50 maine o tshwere o qadile ka nkgono pele hodimo kwana ntate
ya ileng a ntshuwa ha bohloko hampe. Ntate Motaung ntlo ya nkuwa ya. Ha! Jwale o nyoloha o so nyoloha. Sorry. Katleho e na le dintho tse pedi. Ai, maine. Ntho tse pedi tlo sa tshwanelang hore o di lebale bophelong ha o shebane le katleho. Woo! Ntate Motaung ke thapelo ya ka o seng hona hore nna le momamedi re ska ba ra lebala ntho tsena tse pedi. Obane ntho tsena tse pedi ha ile hantle ha se mokokotlo wa katleho empa ke pelo ya katleho. Ah, Mofokeng o reng jwale? Mme dintho tsena ha di ka tsa feta ka pele ho wena o qetelletse katleho eo e hopotseng o sa kgone ho fihla ho yona. Yes! Obane dintho tsena ke tsona tseo thusang. Ntate Motaung jwalo ka mokganni wa koloi o tshwanetse pele o ka wa kganna koloi jwale o be moithuti pele. Hallelujah. Empa pele o ba moithuti o kena phaposing pele o tlo o ngole dihlahlobo tsa ho ba moithuti wa ho kganna. Jwale ho na le matshwao a o tshwanetseng o a tseba pele o ya tseleng. Suga. E le hore Ntate Motaung ha o fihla tseleng Yes. ha o kopana le ona o ba o tseba hore a bolela eng mme moruti maine e be hantle o tshwanetse o responde jwang. Kakata. Jwale Ntate Motaung o bua ka ntho tse pedi hore ya pele ke ena tseba seo o tlamehang ho se etsa. Hallelujah. Ntate Motaung re a e lebala hangata ha re shebane le katleho hore seo re tlamehang ho se etsa na ke sefeng. Ya bobedi ke ena momamedi ke kopa ena e tle kena mokotleng wa hao wa pele tseba seo o tshwanetseng ho se etsa. Tseba seo o sa tlamehang ho se etsa ke ya pele. Hey! Ya bobedi tseba seo o tshwanetseng ho se etsa. Hallelujah. Ntate Motaung phapang ke mantswe a mabedi mohlomong ditabumenteng tsena tse pedi obane sa pele se re tseba seo o tlamehang sa bobedi se re tseba seo o tshwanetseng. Ntate Motaung e reng ke emisa hona mona Moruti wa ka. re nke ke emisa hona mona o na le momamedi senga ka jeno o bona dintho di ntse di sa sebetsang. Ya hle maine. Ho na le momamedi o bona dintho di ntse di nyotobela o bona dintho di ntse di loboka. Athe o lebetse molao o moholo o reng tseba seo o sa tlamehang ho se etsa. Hallelujah. Yena ntho ha o a tshwanela ho e etsa. Hallelujah. Twena le ha o ka wa natefelwa ke bophelo Yes. ska ba wa e etsa. Etsa dintho tse nepahetseng. Yena ntho le ha ekaba o bitswa Mr. kapa Miss Mama Hallelujah. ska ba wa e etsa hobane ka thunthetsa dikatleho tse tlang di o lebile. Oh, ntate. Twena e ka lematsa Ntate Motaung maemo a o a hlophiseditsweng. Oh, but Mamati a mang ha kwale ke diabolo simpa a kwalwa ke o ba re etsa dintho tseo re sa tlamehang ho di etsa. halala. E reng ke phete taba ena e re ke letse hape e batlile ba miss call. Mamati a mang ha kwale ke diabolo. Mamati a mang a seboloi. Hallelujah. Mamati a mang a so hloua. Mamati a mang a so re ha o ratui. Empa o bua nnete momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Mamati a mang a ka kwalwa. Ko ba re etsa dintho tse re sa tlamehang ho di etsa. Ntate Motaung letsatsi le leng. Tuaka a kore ke fe momamedi nako. Hudi mahlo momamedi. Horra ke le shome o mametse lenana o la Makgulong A Matala hore Sedi FM. Me motsotsong ona ke ntate Moruti Maine mo Fokeng e motle. Ya lenkalane. Tsama le tsona mo Fokeng. Ntate Motaung letsatsi le leng. Hallelujah. Polasing e nngwe.
abo wena di diphofo jwale ntate Motaung phoofolo tsena di ne di ntse di hlokometswe ka tsela eo di hlokomelwang ka eo empa ka ho fetisisa di na le boitaolonyana bo itseng phoofolo tsena di na le boitaolonyana bo itseng empa di hlokometswe hlokomelwa teng di hlokometswe kakata bothata ke hore bo na le boitaolonyana bo itseng letsatsi le leng ntate Motaung nako ha e ntse e ya ka hara diphoofolo tse ho e na le tweba mme diphoofolo tse ne di le teng moruti maine ke kopa hore o di hlalose ho e na le pere hallelujah ho e na le kgomo hallelujah ho e na le kolobe ho e na le pudi ebile ho e na le nku hallelujah jwale ha ke tsebe hore na tweba hore na e fihla jwang moo moruti wa ntate Motaung ho na le moreana ai maine ha ke tsebe hore na tweba na e kena jwang ka hara diphoofolo tse kana ntate Motaung ke leka ho batla kelellong ya empa neng tweba e thotse mohau hore e kene ka hara diphoofolo tse fetang ntate Motaung tweba ena e etseditswe sebaka sa hore e kene mo e bang e le hore diphoofolo tsona tse ding ha di a kena bona ntate Motaung diphokojwe ha diyo diphiri ha diyo ditau ha diyo ke kopa re ke re shebe di dutse hantle polasing ho so hlaha tweba moruti wa ka o hlaha tweba o tsebe se o tshwanetseng o se etsa ya bobedi o tsebe se o sa tlamehang o se etsa hallelujah monga polasi tsatsi le le momamedi re tlo hlaya mangolong re tlo botsa molomo halanelang monga polasi tsatsi le leng ha bona furu ena hae a bona le mekotla ena ya dijo tsa diphoofolo moruti e ntse rutlhe ka tsela e nngwe a makamatswa ke hore ho bua nnete ke yena a hlokometse mme diphoofolo tsena di dutse hantle phoofolo tsena di dutse hantle le ha di na le boitaotaolonyana tjena bo bong bo itseng bo a sa bo utlwisising ba sa kgoneng ho bo fumana hoba ntate Motaung dijo tsona ka nnete diphoofolo di hlokometswe momamedi tlhohopano tshebeletsong ya lesedi tsona di hlokometswe empa bothata ke boitaolonyananyana bo leng teng boitaolo bo leng teng hallelujah wa tseba ntate Motaung re na le ho itibala moruti maina ya mahantle re na le ho itibala mahareng a bophelo mme ke yona ntho e tla re amoha ntho ena e re shebileng ntate Motaung letsatsi le leng tweba ka ha diphoofolo ha di kgone ho kena tweba ya be kena ka tlung moruti maina tloho ntate Motaung ya re ha e kena ka tlung ya utlwa monga polasi a bua le e mong a re ho na le ntho e sa nkgotsofatsang hallelujah na le ntho e sa nkgotsofatsang ke bona polasing mona dintho e ka ha di tsamaye hantle yena wa mo botsa hore ho ya sahalang wa mo phethela momamedi ka tsela eo ke phethileng ka yona a qetile bile hore monga polasi ke fumana mekotla ena e phunye ile tjena le difuru di rutle ile tjena jwale ke a makala hore na ho etsahala eng yes jwale ntate Motaung monga polasi o thola boeletsi ba wa bo fumanang ke bona monna o bule mahlo
bule mahlo monna o bule mahlo go se go le hobe ha o le jwalo taba di mosenekeng ho hobe bula mahlo a gago ai ba o nagana gore re bua ka taba ya polasi o entse phoso momamedi bula mahlo ska lahlehelwa ke tsohle tse leng diatleng tsa gago bula mahlo dintho di ske tsaya le moya tse o no so di lebelletse bula mahlo katleho yono leo le tsola ha o le ne le se le tla inanabela e ka nna feta bula mahlo Date motaung yena o fumana boeletsi bo reng bula mahlo momamedi re tlo botsa molomo wa Jehova botsa molomo wa Jehova yena ya eletswang ha o ya bule mahlotle mohlomong e ka nna ya ba ho na le tweba e ntseng e phunya mekotla mohlomong le yona furu ena ho ka nna ha etsahala ore ebe ho na le phofonyana diphoofolo diphofotswana tse ntseng di rutla momamedi ke a eqetela jwale ke tlo botsa molomo wa Jehova jwale monga polasi a eletswa ha ho yena ya moruti o tlonke difuru tse ding le mekotla e meng oh yes o tlo o e behe mo di tla kgona ho di fihlela ha bonolo ha eta yaba ho thu ho yena ya lebenkele o lo reka slaggeistere yo o tlo tla tjheha tweba yena o le yona o e bolae tweba yena mekotleng yena le furu yena o tshele tjhefu jalo o tlo bonena ke efeng e tla ya phoofolo moo bua hle maine Date motaung tweba ntse mametse ebile ya thothomela e mametse ha monga polasi ya bua ditaba tsena le e mong Date motaung tweba e mametse ha e fetole dintho tse ding ha di batle o di fetole di batla o ikamahanye le tsona bua maine jwale re na le bothata ba hore bohlajana bo batla e hlile bo re apesitse ebile bo re foufaditse dikelello le hoja re eletswa lenaneo la Makgulong ka mantswe ya reng tseba seo tlamehang o se etsa hape tseba seo o tshwanetseng o se etsa tseba seo sa tlamehang o se etsa tseba seo o tshwanetseng o se etsa ha re batle Date motaung taba ena e ya tswa e tatile e tla re ha re kgutla papatsong Date motaung re tla be re tlotla botsa molomo wa Jehova taba ena e tswa e tatile jwale e ya ho phofotswana ye nngwe le ye nngwe e etsa ntho ena e re e bitsang intensive consultation o re maine tweba e bua le bona e re ha ke leveleng ya lona le leveleng ye nngwe empaneng ke kopa ho le thusa ho tloha ka jeno le ska ba la etsa seo le sa tlamehang ho se etsa maine empa le etse seo le tshwanetseng ho se etsa yes tweba e bolella perere ska ba hlotse o rutla furu o je furu fela e ka grepeng ya hao hona le mo ke ya hao bathong tweba ya be bolella perere thusahala fela bakeng le hallelujah ha e kata ya be re ho bona ha re yemeng a e leng re etse ntho e le nngwe le nna ke kopa o le bolella ke reketswe slaggeistere ho tshotwe a gana nako ya ditweba gana yes dilaggeistere ke ntho tsa ditweba rona re santsane re ja ditemeteme re santsane re ja diodi re ja ntho tse monate tweba ya hela itlhokomele ya feta ya ho kolobe ha fitla ho kolobe ya bua taba eo ya re itlhokomele hey go utlwile monga polasi a bua tjena ene le nna ke reketse slaggeistere kolobe ya ga re na nako mane ya ditweba mamela tweba nna mona ke ja difanora yes
ke ja ntho tse monate ha eba nyanong o rata tweba re ko bolelle ke ja dimphetšhe se tsena di monate ke se kentsweng ka onto tseba ya tloa ya tsamaya ntate Motau ka moruti maine o etsa somo empa hona le bophelo bo tlolo ka hona jwa ya feta ntate Motau ya ho kgomo a fitla ho kgomo ke a ntse thuisa ya bolella tweba re ha kena nako ya ditweba wena ya fetela ho pudi ya fetela ho nku ya di bolella ntate Motau ka ntse di bua ntho ile nngwe ha rena nako ya tweba oh yes nako tse ding ha re eletswa re papala ka le bone le tlang hore thusa bophelong maine ntate Motau nako tse ding ha re eletswa re na le nako ya ho ba judgmental re na ke mangabua maine moruti maine nako tse ding ha re eletswa re a sheba ke mangabua mme ho buile tweba ya bua lenaneo la Makgulong ya re tlhokomele hobane dintho tseo le di fumana le kana ya ba le dintho tse kgetlo la o qetela ntate Motau ke shebile nako mo ile hona teng ha ke tsebe hore hona le mo re tshwanetse re potele teng ke utlwa fofane sa ka se sentse di engine di rama ke tshwanetse ke nyolohe jwale ntate ako kakate ke tlatla ho wena hona jwale ka because he loves me so kakate ntate Motau re ha se fofane se nyolo oh yes ke utlwa mantswe a re moruti maine you have been cleared off ntate Motau jwale re a phaphamala lenaneo la Makgulong moruti wa ka ntate Motau ho jane mo shebile phapusi e ke leng ka hare oh yes ka utlwa boteng ba modimo hobane hona le eo katleho ya hae e lemaditsweng ke ho etsa dintho tseo a sa tshwanelang hore a di etse hona le e mong eo mamati a kwetsweng ka lebaka la dintho tseo a sa tlamehang ho di etsa hona le e mong ka jeno o blame batho empa ho bua nnete ntate Motau bothata ke ena o etsa dintho tsa sa tshwanelang ho di etsa ka lebaka la boitaolonyana ba o anang le bona haleluya bothata ke bana bo ntate Motau ha re ka ra fuwa boitaolo e ba ntate Motau re bo sebedisa hampe ha re utlwisisi hore ho itaola ke ntho e re bitsang elbow room ha e bolela hore tshwanetse o tlole meedi empa e bolela hore tshwanetse o hlahise makgabane a hao haleluya ha etsahala mohatsa monga polasi ya kula ha kula ebile e le Maria a kula e le Maria ye mong wa maloko ya re ha fitla re wa tseba hona le ntho e ke e tsebang mohatsa hao ha ka habola moro o mafura wa kolobe o tlaloka monga polasi utlwana hore tweba e ntse mametse hape e re ke na le dikolobe mona ebile ho na le e nngwe e ke e boneng haleluya hore ke yona e ntse rutla mekotla ya furu e tabola ka meno ntshwareleng yona eo le hlabe re kata e hlaba e phewe fumadiwa ka tlotlana ha ba fitla ba tshwara kolobe tweba ke ha e se le pela yona mona ya bere ho kolobe e bua ka mantswe a makhutshwane ke o bolelletse maine ke o bolelletse ntate Motau mantswe wa tseba a bohloko jwang ke o bolelletse ho jane ngwa mamela ke o bolelletse ko jwetsitse nako e sale teng empa wa tisa molala ke o bolelletse wa ra una nako a ditwe ntate Motau wa njwetsa ha una nako ya ditwe ya re ha ke bua le wena wa re o shitse o tshwantsha o ja difanora jale bona difanora na di etsa ntate Motau ho na le mo re tlo ya teng kolobe ya tshwarwa
ya selagwa ntate Motaung mohatsa monga polase ya fumana moro ya re nako a ntse ha bola lefu nako ya ntseng ha bola lefu la tota ya re lefu ha le tota ye mong ya ba wa hlaha ile motswala monga polase a re ntwena ha ile tjena motswala o tshwanetse yena motswala fumane moswana jwale a ka phikitlwe ka moswana ntate Motaung monga polasi re ho na le kgomo ye nngwe e ntenne ke tsamaile hore ke bone ke hlabe e ntenne kgomo ena halleluja nako tse di menyetla ya rona e sengwa ke boitshwaro ba rona maine ntate Motaung mamati a mang a kwalwa ke boitshwaro ba rona ha sore monga feme ha o rate he o mo tenne ka boitshwaro ba hao a sore monga feme o nkgoile empa boitshwaro ba hao ke lephoka le leng o mo tenne ntate Motaung a sore basebetsi mmoho le wena ha ba o rate he o ati momamedi ntshwarelo senga ka jeno ke laolwa ke moya tsamaya tle empaneng ho na le batho ba jwalo ba tena ntate Motaung ya re ha ba tshwara kgomo ke ha e se le mona tweba e bua mantswe a makgutshwane re ke o bolelletse mamedi re ke tlohelle fofane sena ha se phahama lenaneo la Makgulong ha ke utlwa ba bua ba re na o hloka tee kapa o hloka kofi na e ba se ke bua mantswe yana se ka ba wa emela ho botle mantswe ya reng re o bolelletse se ka ba emela ho bo fitlhe mantswe ya reng re o bolelletse ntate Motaung re ke bua le moradi ena wa ka ya nang le di-shape moradi ena wa ka ya motle moradi ena ka ya entse moriri moradi ena wa ka ya kenang dikolong tse phahame moradi ena wa ka ya sebetsa mosebetsi o motle re ke bue le yena yellow bone lenaneong la Makgulong re ke bue le yena o ka nna mmitsa black coffee ha o rata re ke bue le yena o swenga ka jano setshwana sena mamela hantle moradi wa ka a ko ithute ntho e le nngwe e tsena o etsa dintho tse o tshwanetseng o di etse bane botle bo o ka nna ba fela botle bo ntate Motaung ha o phahamisa pineng ke le ka o ikokotlela ka tlhoko o na le mamati a kwalwa ka lebaka la hobane re etsa dintho tse re sa tlamehang ho di etsa maine ntate Motaung ho na le moradi hona jwale tjena ya tla lakatsa ho reversa dintho empa bophelo ha bona gere ya reverse e boya pele ho na le ngwana ya kareng e ka re nka busetsa dintho morao ka dula ke le morwetsa bona hona jwale ka jeno lena ke ibaiba ka hara dintho tse ke ikentseng ka hara dintho e re anyane ke e tshware ke e mabenkeleng ha ke khutla re tswele pele le moruti Maine Lesedi FM le hae le mofuthu ntate Maine metsotso mashome a mabedi le metso mmedi ka mora hora ya leshome a bua o re ke kgale ko o bolella ke kgale ko o bolella wa bona ke nkile nako go bua le wena empa ha o mamele ntate Motaung mathela leqhepeng la 711 nako ena e setseng re tlotla dula fela mona momamedi wa ipotsa re o kae re bukeng ya moprofeta Daniele ke a tseba maqhepe ya rona ha a tshwane empa la ka le la hao ntate Motaung a tshwana Daniele chapter 5 ntate Motaung re qala temaneng ya pele ha e re morena Belshazzar ona itsetse maosana ha ya sekete mokete moholo mme a nwa veini pela batho bao ba sekete ntate Motaung a etsa mokete morena
a nwa pela batho ba sekete go noa veine a ntsare monate mpolai. Hallelujah. Jale ho noa o sa bapala. Ho Noah. Jale ho noa ntate Motaung ebile ho sa lekanyetso. Le botlolo le kgaoa molala. Ntate Motaung dipina di lla ka mona ho DJ ua. Hallelujah. Ho sa kua ye mong ka ba ka utlwa morena la tabotlolo yane ke ha ba kenya boom shaka ha re it's about time. Oh yes. Ntate Motaung re temaneng ya bobedi ba isere Belshazzar. Ha se a nwele veine. A laela gore ho tliswe mehope ya kgauta le ya silifera eo ntatae Nebukadnezare a neng a e hapile tempeleng ya Jerusalema. Ntate Motaung tseba seo tshwanetseng ho se etsa hape. Tseba seo sa tlamehang ho se etsa. O re ho latle mehope. Eo ntatae Nebukadnezare a ileng a e hapa Jerusalema. Ha e hapa Jerusalema fela, o e hapile tempeleng. Hallelujah. O tla Bibele ha e tswela pele re hore morena Le maosana hae le basadi ba hae leng hape. le dinyatsi tsa hae Ai Ntate Motaung. ba nwe ka mehope eo Ntate Motaung mehope e tswang ka tempeleng. e tswang ka tempeleng. Belshazzare o tlo nwella ho yona le dinyatsi tsa hae. Maine Ntate Motaung nako tse di maemo a katwa ke dinyatsi. hey, Yema hona mona katleho e momono ke dinyatsi. Moruti maine go tlela lentsweng la modimo re ke rutlo re na e reng hobane jwale taba ena ya dinyatsi e batla jwale e ba matla haholo. Morena Ntate Motaung ho na le mehope a ka nwellang ho yona. Empa o kgetha ho nka mehope ya kgauta e tswang ka tempeleng ya e Jehova. tswang ka tempeleng. O ntsa bolella mo dinyatsi tsa hae morena o ntsa re hae o ska wara ntho tse ke ntho tse nyane. A ke ntho tse nyane. Tjhelete e ntse e tsamaya. Hallelujah. Ye mong wa dibohodi tseo ke di tsebang Ntate Motaung ka hara kgaso ya Afrika Borwa. Sebohodi sena wa se tseba Ntate Motaung sena le menya boketso. Ha o ka wa kena di-corridor tsa SABC lentswe la hae le ntse le le teng. Lentswe la hae le keke la fela. Lebitso la hae ke Ntate Thuso Motaung. Maine O tlwaetse hore ho jona ho a tura. ha Jwale ha ko bone ho ntshuwa mehope e fuwa dinyatsi ho jona ho a tura. dimo Ntate Motaung ho ntshuwa ntho tse halalelang. gore motho enwa ka mo a leng ka ke morena o lata ntho tse halalelang. Ntate Motaung nna ke tsebe Belshazzare mohlang ke fihla lehodimong kwana ha e ba le teng re tshwanetse ke re tlo bua le yena ka tsela e nngwe. Temana boraro e ba se bua mantswe yana Ya ba ho tliswa mehope ya kgauta e hapilweng e hapilweng tempeleng tlung ya modimo Jerusalema. Hey, Mme morena le maosana le basadi ba hae le dinyatsi tsa hae aya ba nwa ka mehope eo. temana bone e re ba enwa veine. Ba enwa veini ba roka medimo ya bona ya kgauta le ya silifera le ya koporo le ya tshepe le ya maong le ya majwe. Bebele re ka yona nako e. Ka yona nako eo hwa hlaha menwana ya letsoho la motho mme ya ngola modilong wa lebota mabapa le kandelare ka tlung ya morena. Morena ha a bona ntlha letsoho ha le ngola. Ya ba sefahleho sa morena. Ya ba fatlhego sa morena se fetoha hang. Mehopolo ya hae ya ferekangwa. Mesifa ya matheka a hae ya hlepha. Ntate Motaung wa tseba Bebele re mo. Ha E re mesifa ya thekeng la hae mona. ya hlepha. Bebele ho na le mantswe a mang a patuweng. Bebele re mesifa le theka ya nyehla. Hela mbana o etsa morena yo. Hai Ntate Motaung buke pele. Ntate Motaung Bebele ha e re mesifa e thekeng ya nyehla. E bolela hore jwale ha ba loso. A ba loso. Ha ba loso morena a nwele veine.
ho yena mona thekeng mona ho ya tlase moruti mainelo a kotlehanyana kore ntate Motaung a ba loso motho a nwele veine a nwele veine jwale motahi e mo taile morena a dutse hantle ka tlhomphoso ya hae ke o etsa dintho tsa sa tshwanelang hore a di etse e re mangwele a hae a otlana ntate Motaung mangwele motho a thothomela mesifa e thekeng hantle e ngotswe ka tsela ye nngwe ha o e bala Bibeleng ye nngwe ee yahle moruti empa jwale Bibeleng ya Sesotho e bolela hore mesifa ya hae ya nyehla halleluja mesifa ha e nyehla le letšhoba la moruti maine se ka ba tabeng ya letšhoba Halleluja. jwale ntate Motaung mesifa ha e nyehla morena a se ka ba itseba ntate Motaung mathena leqhepeng le latelang re e kwale nako ya rona e swele o bale temana ya 25 jwale wa tsamaya maine kgore wa tsamaya ka bibele ena jwale ke ya 25 ke ya 25 e re ke fihle ka pelenyana ke nneno 25 hlaku tse ngodilweng ke tsona tsena menemene tekel ufarasen kwahollo ya dihlaku tsena ke yona ena kwahollo ya ditlhako tsena ke yona ena mene hlalosa ho badilwe ke hore modimo o badile mmuso wa hao mme o kgaotse ntate Motaung bohloko ke bona o entse ntho ana sa tshwanela hore a etse ha mme jwale mongolo ha o ngola leboteng hore menemene tekel ufarasen mmuso wa hao kgaotswe dintho tsona o di etsa di a emiswa ntate ka lebitso la morena Jesu re thusa hore re etse dintho se re tshwanetseng ho di etsa modimo wa ka le dikatleho tseo re fileng tsona ha di o sebeletse ha re o tlotlise ka tsona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate moruti maine ke tshaba nako re tla nka nakong e tlang a re fe modimo sebaka etse mosebetsi re a leboa momamedi e re ko fe moruti malete ke ena